Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil atiyah. Allahumma salli sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi zawin nufusi zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis. Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Wa qala ta'ala, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Wa qala ta'ala, "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Wa qala ta'ala, "Kalla bal la tukrimunal yatim, wa la tuhidduna ala ta'amil miskin." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin. Wa iza mata, mata syahida, wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tarkul ta'allum min kabair." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man a'ana ala talibil ilmi faqad sahalallahu lahu tariqal ilal jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Wa qala al-hukama, "La li sahibil ilmi maqutun." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, dengan na kasih sayang, takdir, kudrat, serta maunah Allah, nibak malam nyang mulia nyoe, Allah Ta'ala neupeutrok hajat geutanyoe, neupeumulia geutanyoe di ateueh doa-doa nyang ka lheueh geutanyoe meudoa, nyang ka lheueh tareuncana lé geutanyoe hamba. Di saat ka trok bak watée lagée nyang neureuncana lé Allah, maka ata nyan akan mudah dengan keuheundak Allah. Maksudnya, nyoe acara tanyoe acara jameun. Entah bagaimana watée nyan, entah salah lôn, ataupun salah mafhum lôn, ataupun salah panitia, ataupun salah daripada nyang hana tatupat, akhirnya bak watée nyan hana jadeh acara geutanyoe. Tertunda kembali menyambut bulan suci Ramadan. Ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Tanyoe na tajak beuet. Jadi hana peureulée geutanyoe tapeusalah ureuëng nyoe, tapeusalah ureuëng jih. Pakon? Karena na geupeurunoe tanyoe dalam beuet ikhlas di ateueh keuputosan Allah. Geutanyoe harus mampu menerima segala sesuatu nyang ka lheueh neugaréh lé Allah. Meunyoe andai kata hana tapatéh, nyan kon gob nyang susah, tapi geutanyoe lah nyang aloh alah, geutanyoe lah nyang meutamah masalah dalam dunia nyoe karena na rasa keucewa. Meunyoe geutanyoe hana peureulée keucewa dalam dunia nyoe, maka hadirkan Allah dalam setiap keinginan geutanyoe, dalam setiap keulakuan perbuatan geutanyoe, dalam setiap langkah dan segala sesuatu nyang na bak geutanyoe, peuduek Allah sebagai peunengah, insya Allah geutanyoe akan selalu aman, geutanyoe akan selalu tenang, geutanyoe akan sabe-sabe dalam bahagia. Pakon lagée nyan? Karena hana pertemuan antar sesama makhluk, kecuali pertemuan nyan ka lheueh geuatô lé Allah. Tidak ada perceraian antar sesama manusia, hana berpisah antara hamba dengan hamba setelah sekian lama berteman, kecuali perpisahan nyan memang ka 'et nan judo neuatô lé Allah. Meunyoe tanyoe tatem renungkan, artinya tatem hadirkan kejadian nyan, insya Allah tanyoe selalu bahagia, karena hana nyang bisa disalahkan. Judo geutanyoe, raseuki geutanyoe, keumatian geutanyoe, keuinginan geutanyoe, gohlom lahé tanyoe ka lheueh geupeulahé ata nyan lé Allah bak droe Allah. Meunyoe tanyoe ureuëng dayah neukheun ada semuanya pada azalinya Allah. Meunyoe tanyoe ureuëng ikot majlis taklim, lé geutanyoe na tameurunoe sifeuet daripada sifeuet nyang wajéb tanyoe turi bak Allah, nyang geuboh nan deungon sifeuet qidam. Nyang keudua sifeuet baqa. Antara qidam dan baqa, kedua-duanya punya sifat aslinya. Kon maksud jih tanyoe palsu. Kon qidam ngon baqa nyan palsu, artinya ada sifat yang selalu mengiringi, tidak bisa dipisahkan, karena nyan adalah sifat kamaliyah, sifat yang penuh dengan kesempurnaan. Karena Allah Maha Sempurna, segala sifatnya sempurna. Kadim, dalam baqa ada kadim, dalam baqa ada baki, dalam qidam ada kadim lagi baki. Arti jih, jiôh-jiôh sigohlom geutanyoe trok bak cita-cita, ata nyan ka lheueh geupeuawai na lé Allah. Bak peue neupeuna lé Allah? Pada sifat suluhi kadim dalam istilah tauhid. Arti suluhi kadim, Allah Taala ka lheueh neupeupatot ata nyan segala sesuatu ata nyan meunan. Teuma óh watée geupeuijad lé Allah Taala dalam dunia nyoe geukheun deungon tanjizi hadis istilahnya. Artinya neupeuteumbus keuheundak Allah, neupeuteumbus kudrah Allah sesuai dengan ilmunya Allah bak geutanyoe manusia. Inilah yang terjadi bak geutanyoe, termasuk acara geutanyoe nibak malam nyoe. Maka oleh karena nyan, lé geutanyoe wajéb tapasrah, wajéb tateurimong, walaupun tanyoe hamba, neubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk, walaupun keudeh usaha dan pikiran geutanyoe nyan hana memberi bekas di ateueh keuputosan Allah, artinya hana akan berubah walaupun geutanyoe reuncana taubah. Na peutanyaan bak ureuëng ramé-ramé, ilah daya geuyue useuha. Nyang hana seunang jiwa nyan geukheun musibah. Nyang digalak lé jiwa takheun nyan tanyoe nikmat. Adakah useuha geutanyoe nyan akan bisa meurubah keuputosan Allah? Man meunyoe han, di antara laén tanyoe seuring tameudoá bak malam nisfu Sya'ban. Nyang intang doá nyan meutuléh, "Ya Allah, wa iza katabtani syaqiyya au mahruma." Piléh lôn akan menjadi manusia nyang keunong azeueb di dunia dan di akhirat kelak. Lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, famhu, neusampôh keudeh ata nyan, ya Allah. Neugantoe lé Droeneuh deungon tulisan ataupun deungon pilihan nyang sa'ida, nyang bahagia, dan neupuroh lôn, ya Allah. Ka tameudoá. Sedangkan keuputosan Allah Taala hana beurubah. Soe syeuruga, soe neuraka, soe malem, soe jahé, soe gasien, soe kaya, nyan ka meusoe bak Allah. Tuzillu man tasya. Ka teurimong mantong lagée nyang kana droe. Kiban nyang geujok lé Allah Taala lagée nyan jeuet tapeutrok lé geutanyoe. Aléh pih lé geutanyoe hana bisa meurubah segala sesuatu nyang ka lheueh neuatô lé Allah. Keupeue tita useuha macam-macam, bahkan lagée buet geutanyoe tanyoe, tameuseudeukah leubeh-leubeh keu ureuëng nyang geuyue bela dalam agama, aneuëk yatim, ureuëng gasien, fakir miskin, aneuëk mutui dan lain sebagainya. Kalau seandainya dalam ileumé Allah ada nyang geutanyoe, na lom dalam hadis nyang laén, "Ittaqin nar walau bisyaqqi tamar, fa illam tajidu fa bi kalimatit thayyibah." Mudah that óh watée neugamba lé Rasulullah. Bebaskan dirimu daripada api neraka Allah walaupun dengan sebelah biji korma. Na sahabat geutanyong, "Ya Rasul, ilôn bék ilée tapeugah lôn keuneuk meuseudeukah siblaih aneuëk kurma, ya Rasulullah. Sapeue ata na i rumoh lôn? Ka padum uroe lôn, ya Rasulullah, dalam keadaan berpuasa. Bagaimana caranya aku melepaskan diri dengan bersedekah daripada api neraka?" Nabi neujaweueb, "Bék putôh asa," neupeugah lé Rasulullah. "Janganlah engkau taknut, berputus asa daripada rahmat dan kasih sayang Allah." "Ma ilôn, ya Rasulullah, hana sapeue na kiban lôn meuseudeukah." "Fa illam, kamu tidak mendapati apapun. Jangankan engkau memiliki gandum, sebiji kurma pun engkau tak memilikinya, masih bisa engkau melepaskan dirimu daripada nerakanya Allah." "Bagaimana caranya, ya Rasulullah?" "Fa bi kalimati thayyibah." Dengan cara engkau ajak orang lain dalam kebajikan. Pergunakan lidahmu untuk mengajak orang lain untuk melakukan sesuatu yang disukai oleh Allah Taala. Dalam ayat Al-Quran, Allah Taala neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bis sadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas, wa man yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Pembicaraan yang baik dalam satu perkumpulan. Nyoe geutanyoe na saboh jamaah. Nyoe malam nyoe adalah acara pertemuan sesama Islam, sesama ureuëng beriman, karena taamalkan "Wa'tasimu bihablillahi jami'a", satukan visi dan misimu untuk membela, menguatkan agama Allah. Kalau seandainya kita punya, taikot jilée masalah meunang hana meunang, pane urusan geutanyoe. Putra na ipeugah perlombaan, perlombaan busana muslim, ikut. Keu masalah itanyoe jilbab-jilbab jameun, hana masalah, kadang meunang bak jameun. Sabab uroe nyoe meunang kan até hana bak ureuëng laén. Kon bak nilai uroe nyoe meunang. Bak meuri beda ngon ureuëng laén, intang nyan meunang. Meunurot awak nilai, ijih pih ka lagée nyan akai. Nyoe uroe nyoe asai ka meulaén ngon gob nyan ka hayeue. Bak beurangkapeue. Meunyoe memang lé geutanyoe mampu melakukan, kenapa kita diam? Nyoe nyang keuneuk peugah. Makanya dalam pertemuan, dalam satu pertemuan, tentu saja ada pembicaraan yang dibahaskan. Allah Taala neupeugah, "Apapun yang kalian bicarakan, Walaupun kehadiran kalian itu terlalu banyak di ateueh rhueng donya lôn, teutap bak lôn nyang lôn masalah. Peue teuma lhèe boh masalah, Allah Taala neupeugah, pertemuan nyang gèt, pembicaraan nyang gèt. Óh watèe geutanyoe ka meurumpok lagèe nyoe, na nyang gèt, adak jeuet bèk tatinggalkan. Nyang teuk, lagèe neupeugah lé gurèe geutanyoe bunoe, illa man, untuk mengajak orang lain bersedekah. Na ureueng beudôh sidroe lam kawan nyoe teungoh tameuduek-duek geutanyoe. Karena dalam kehidupan geutanyoe na kekurangan, na ureueng nyang kureueng, na ureueng nyang gasien, maka tabeudôh geutanyoe, tagalang teuk donasi. Tapeugèt pengumuman, nyoe i gampông tanyoe na Teungku Pulan. Bak lorong Pulen. Gobnyan ureueng gasien, rumoh geuh ka tireh. Hana lé teumpat éh. Aneuk miet geuh hana lé geuteupat. Au mabuet au watèe ka meusapat teuh, ma'ruf. Mengajak orang lain dalam kebaikan. Oh, hana siat nyan, ureueng ka abéh yakin-yakin mandum. Ureueng ka abéh geujak beuet mandum. Ureueng ka abéh geujamaah mandum. Hana peureulèe tasampaikan ata nyan karena ureueng ka na dalam pendidikan. Na lom gu, au islahin bainan nas. Dalam pertemuan geutanyoe, tanyoe tateupeue na ureueng nyang teungoh geumeudawa, na ureueng nyang teungoh geumeupaké ngon syedara. Ka trép hana geutem meupeugah-peugah haba. Taduek teuk rapat geutanyoe di meulasah, taduek rapat lé geutanyoe bak aula pertemuan, nyang tabicarakan bagaimana orang yang sudah dalam keadaan bermusuhan, ureueng nyan bèk geumeupaké sabe-sabe Islam geuh. Pakon? Karena sabe-sabe Islam geutanyoe hana musoh, leubeh-leubeh sabe-sabe ureueng beriman. Karena musoh tanyoe kon gob, musoh tanyoe kon ureueng Islam. Meukafé pih. Na watèe geuyue meupaké, na watèe hana geuyue meupaké. Nyan ngon kafé. Paké ngon kafé bak akidah. Seulama jih nyan hana reuncana diubah aturan Islam, hana dirongrong Islam, hana dipeuhina Islam, hana dipeuhina keubijakan-keubijakan nyang ka lheueh na dalam Al-Quran, maka kafé nyan punya hak tinggal bersama ureueng Islam. Damé that Islam nyoe. Islam adalah agama yang sangat toleran dengan segala makhluk insan yang hadir dalam dunia. Bèk jak peugah-peugah ureueng Islam nyoe teroris. Nyan ipeugah teroris ngat bèk udép geutanyoe, ngat udép jih. Nyang tukang peugah teroris keu ureueng Islam, ureueng kafé. Nyang peugah Teungku Chik di Tiro teroris, Belanda baroe jih. Pakon uroe nyoe lé geutanyoe sabe keudroe-droe ka tapeugah gob teroris? Kon meunan jimuphom dalam Islam. Maka nyoe keuh nyoe peureulèe tajak beuet. Ngat tatupat kode etik. Apa ya, di saat manakah kita berbicara, di saat manakah kita diam. Nyoe keuh nyoe payah tajak beuet nyoe. Han sép tabeuet sibuleuen dua buleuen. Han sép tabeuet sithon dua thon. Ka 10 thon, 20 thon tinggai lam dayah. Gohlom teuntèe lé geutanyoe tatu'oh ubena islah mafsadah nyang na dalam agama. Maka dalam Islam nyoe na keubijaksanaan nyang geukheun deungon hakim. Peue hakim nyan? Geularan nyang neubri lé Allah keupada manusia-manusia bijak. Beda jih ureueng bijak ngon ureueng carông. Meunyoe ureueng carông, gobnyan geuseuleusaikan masalah ngon akai geuh. Lé ureueng bijak, gobnyan geuseuleusaikan masalah deungon seunyuman. Terkadang-kadang ada masalah yang selesai dengan diam. Maka lé geutanyoe ileumèe peureulèe, IQ peureulèe, bijaksana leubeh brat peureulèe. Karena bijak nyan dapat menentukan orang itu pandai ataupun bodoh. Nan teu'oh hi dalam Islam. Nyoe, meunyoe teukeudi meudroe na adik-adik nyang mantong ubeut-ubeut. Ha, meunyoe gohlom trok bak hadis nyan, bèk lé neuwoe-woe. Bèk tan hai lôn kupeungeut droeneuh. Man padub trép duek, padub trép taduek Abiya Hidayah ngat meurumpok hadis nyan. Hai, hana payah trép-trép that. Ha, umur 25 thon ka meurumpok. Ha, cilop, jilèe, bacut-bacut, bèk jak-jak taho. Dan beuet ék, bèk treuk na 20 thon wék-wék lam dayah, peubuet peurara-peurara kaméng. Nyan hai cah cit. Ha, ilôn seulama ka teudong dayah nyan sikana kukeunan u dayah nyan. Peubuet kuat seutôt manok. Ya seutôt iték, ék beuet tan, nyan kon. Taék beuet cit. Sabe-sabe ju taék, tapeulajari, tapeulajari. Kiban neupeugah lé Rasulullah. Nang keujeuet cukup salah. Lagèe keujadian ban-ban nyoe, di India ada sepasang manusia, na sidroe hantu agam, na sidroe dajeue inong, ipeuhina Nabi ngon Siti Aisyah. Dicok keusimpulan lé peumeurintah India, maka ureuëng nyan digantung. Pakon digantung? Karena dipeuhina Nabi Muhammad. Dia menggambarkan Rasulullah seorang teroris besar. Dan nyang inong digambarkan Siti Aisyah, bék tapeugah hana adab tanyoe deungon peurumoh Nabi. Yang jelas dapat menghancurkan até ureuëng Islam. Nabi nyang bri pelajaran baroe jih. Keuhadiran Nabi Muhammad kafé hana ithée. Trok Nabi Muhammad keunoe u dunia, Rasulullah bukan penjajah, tetapi Rasulullah adalah pembawa Islam. Rasulullah tidak pernah mengajarkan umatnya untuk dendam, yang ada saling memaafkan. Islam, kehadiran Nabi Muhammad adalah rahmatan lil alamin. Até geukheun rahmatan lil alamin, jangankan ureuëng Islam, ureuëng meuiman, kafé sendiri ikut menikmati rahmat nyang ka lheueh geupeuna lé Allah. Nyang teuk, hidup saling toleransi. Tetapi hana ngon akidah beuh. Meunyoe ngon masalah meukat jak u blang, nyan bacut-bacut saho aman. Ha, dalam Islam ka lheueh geularang geutanyoe, bék bang ka geutanyoe ureuëng Islam jeuet seumena-mena ngon hak gob. Walaupun gob nyan hana sama iman ngon geutanyoe, na geupeubeuet teumandum. Bék meuka tapeugah laju, bék meuka tateumuléh laju bak Facebook. Meuka lheueh teuk. Nyan haba tanyoe ibaca lé ureuëng bangai, sisat gob duek. Anco pikeran gob duek. Payah tanggong jaweueb teungoh uroe kiamat, karena semuanya ada pertanggungjawaban. Watée prang baroe jih, watée prang bak masa Rasulullah, Nabi nyang tukang peugét HAM, kon awak Israel, kon Amerika. Peue Amerika nyan, kon manyak lahé baroesa. Ha, watée na Nabi Muhammad jih gohlom na ya awak Amerika nyan watée nyan. Nabi neupeugah aturan, dalam peperangan tidak boleh menyakiti orang perempuan. Rasulullah neupeugah pengumuman, neularang para sahabat jangan bunuh kaum perempuan. Padahai kafé, inong ureuëng kafé, han geubi poh Nabi. Lindungi kaum perempuan. Lindungi anak-anak. Lindungi kaum duafa. Karena mereka tidak punya potensi untuk menghancurkan Islam. Sehebat-hebatnya ureuëng inong, sekuat-kuatnya ureuëng inong, ureuëng nyan han trok pikeran untuk geujak lawan lagée perlawanan nyang na bak ureuëng agam. Neutanyong lé sahabat, "Soe taprang, ya Rasulullah?" "Geutanyoe tamuprang ngon ureuëng nyang reuncana direuloh Islam." Ureuëng tuha-tuha nyang umu 70 adak beuagam, keubah. Hanjeuet, pakon? Ureuëng nyan han ék geumat peudeueng lé, hana ék geureuloh geuh nyan Islam. Bahkan meunyoe sesama Islam, Nabi neupeugah, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bil lisani wa bil fi'li." Nyoe hadis nyoe nyang tapeugah. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang geujaga peurasaan gob, nyang geujaga peurasaan. Tapi meunyoe tanyoe ka taakui Islam nyan beutôi dan geutanyoe tapeubeutôi Islam watée na bak geutanyoe, kiban cara peubeutôi? Ngon tajak beuet, meunyoe hana han beutôi. Ka tajak beuet gohlom gét akai, peulom hana tajak beuet. Neupeugah lé Nabi, "Alal iza'i bil lisani wa bil fi'li." Orang Islam yang benar tidak akan pernah mau menyakiti saudaranya, walau baik dengan perbuatan. Watée tameututoe geutanyoe han sakét até gob. Watée tapeubuet-buet lé geutanyoe hana meulanya gob. Tapi meunyoe tutoe geutanyoe sakét até gob, watée tapeugah haba tanyoe meutiet-tiet lam até di ureuëng jideungoe. Sampai trok bak tingkat kana bahasa lawét nyoe. Sakét that, han teungeut geubagée. Gara-gara geudeungoe haba ureuëng nyan ataupun buet geutanyoe mengganggu ureuëng laén, maka Islammu dipertanyakan. Meunyoe watée tameututoe geutanyoe han paih peurasaan gob, watée tapeubuet lé ureuëng ramé-ramé, nyan Islam geutanyoe dipertanyakan. Allah tidak melihat apa yang engkau lakukan, tapi Allah akan menilai bagaimana sikapmu sesama kawan. Nyan Islam. Makanya, kafé ireumpok tueng manfaat ka lam donya nyoe, tabui ata nyan. Tetapi itulah hidayah. Makhluk dalam donya nyoe geucipta lé Allah Taala peuet boh golongan. Mukallaf dalam donya nyoe na peuet macam. Saboh macam geucipta lé Allah untuk ibadat, uroe kiamat jeuet keu asoe syeuruga. Saboh macam treuk geucipta manusia lam donya nyoe nyang mukallaf lé Allah, geucipta kon untuk ibadat, tapi uroe kiamat jeuet keu asoe syeuruga. Nyang saboh macam treuk geucipta lé Allah Taala keu ureuëng ibadat, tapi uroe kiamat tamong nuraka. Na saboh macam treuk hana geuciptakan untuk ibadat, jeuet keu asoe nuraka. Dua macam. Saboh macam geucipta dalam donya untuk ibadat, uroe kiamat jeuet keu asoe syeuruga. Soe nyan? Para nabi-nabi dan rasul Allah, para aulia-aulia dan ureuëng nyang saleh-saleh serta ureuëng nyang seulamat iman. Kafé. Ubena keujahatan dilakukan, teutapi deungon rahmat Allah, bak uroe teurakhir udeb jih, geubri hidayah lé Allah, geuilham untuk diucap dua kalimah syahadat. Lheueh dimeuucap dua kalimah syahadat, langsong trok malek mawöt. Ureuëng nyan untuk lawan Allah, tapi uroe kiamat jeuet keu asoe syeuruga. Peue sabab? Gobnyan maté geupuwoe iman. Saboh golongan treuk, udeb lam donya ibadat, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Soe? Ureuëng Islam, gobnyan geuibadat, na geujak beuet, maté jih juga dalam kafé. Maka oleh karena nyan, lé geutanyoe harus tapahami nyang bahwa udeb geutanyoe nyoe hana bisa lepas daripada geunaréh Allah. Geutanyoe geuyue useuha, geuyue meudoa bak Allah Taala segala mara bahaya. Man ék geuubah doa geutanyoe nyan lé Allah, ngon gara-gara doa nyan ék beurubah. Yang mentakdirkan kita dalam musibah adalah Allah. Yang mentakdirkan kita untuk berdoa juga Allah. Kon geutanyoe tukang ubah, tapi Allah lah yang akan mengubah. Nyan pat, ha? Ka trok bak Sirajul Talibin nyan? Gohlom, oh, beuet lom nyoe. Ha, padum ka umu keuh? 50? 20. 20 thon gohlom trok na. Iron padum? Hai neupeugah ju, kadang na lakoe malam nyoe tapeukawen ju pun. Ka hana malem tanyoe, malem lakoe ka meunan. Ha. Droeneuh? Padum? 15. 16. Dumpeue neueu gob. Ha? 15. Lakoe? Ha, kon gai geupeugah lé ureuëng tuha jameun, bék ka meukawen teulat-teulat that nyan roh ka hana soe koh. Ha, bahasa ureuëng jameun roh geupeugah. Kok brok, lagée sang geukira geutanyoe leh bak sagai. Ha, roh geupeugah. Ha? Ha, ureuëng jameun nyan hanjeuet lewat. Óh watée lahé aneuëk na tucoe meusigoe teuklik ngon ma. Ha. Geupeugah hanjeuet meukawen teulat-teulat that, roh. Ha, geupike tanyoe bak ibu. Ireumpok roh teuh. Ha, han. Ha, Allah Taala ka geudeungoe keudroe geuh. Dan bék gabuek-gabuek. Putih barang geuh. Ha, tabeuet laju ilée bék tajak pike, ya. Ha, nyoe kan kukheun keu awak kah kupeugah. Ha, insya Allah Taala, Allah lebih tahu mana yang terbaik untuk hamba-Nya. Nyang bék mengeluh. Bék Kon mak, nyang aneuëk droen mantong na lam dayah. Ha, bék neupeukaru-peukaru teungoh ibeut. Ha, bék na tanyong nyoe, bék tanyong jih, bék susah, bék susah até, meunan sidroe ayah. Bék neujak seumike ata hana nyang, ya, nyang di luar jangkauan geutanyoe. Segala sesuatu sudah ada dalam geunaréh. Ha, neujaweueb lé ureuëng syik tanyoe nyang lôn teumanyong bunoe thon padub teudong dayah nyoe. Neujaweueb, meunyo hana salah lôn deungoe thon 88. Berarti umu lôn watée teudong dayah nyoe, umu lôn lam donya nyoe baru 7 thon. Ha. Peue ka ngieng? Ha. Hai memang dum na umu kiban tatamah, kiban takureueng lé. Ha, berarti óh watée teudong dayah nyoe phon, lôn baru trok keunoe donya, na umu lôn watée nyan 7 thon. Ha, lôn trok u donya nyoe, Allah, tetapi pergunakan sebaik mungkin yang bahwa setiap saat kita akan berhadapan dengan yang namanya kematian, karena itu pilihan Allah Taala. Ha, berarti nyoe ka lhée boh generasi. Ha, ka lhée boh generasi pimpinan. Ha, neupeugah, ha, pendiri pesantren, nyang keudua neugantoe, ha, lé gurée nyang laén, Óh lheueh nyan nyoe adalah gurée geutanyoe, gurée nyang pimpinan nyang keulhée. Alhamdulillah, dayah nyoe ka di bawah naungan dayah Payan. Dan nyan pakiban-pakiban nyan ka lheueh na dalam keuputosan lembaga. Insya Allah, tugaih geutanyoe ureuëng gampông, selamatkan misi dan visi awal mula neupeudong pesantren nyoe. Di saat melenceng rencana dasar dengan perjalanan di tengah lapangan, biasanya tidak akan pernah berjalan sesuai dengan keinginan. Meunan neupeudong dayah untuk neubagi-bagi hidayah, untuk membagi-bagikan hidayah Allah. Dayah. Peudong dayah, peudong pesantren. Pesantren adalah meunyo gambaran nyang jeuet tapeugah. Ha, baru jih, kiban cara geupeuseulamat Islam sampai dengan uroe nyoe, ada Islam penuh dengan permusuhan daripada ureuëng-ureuëng nyang hana sayang keu Islam. Banyak orang yang ingin menghancurkan Islam, banyak orang yang menyerang Islam, bahkan musuh Islam sudah dari dalam. Tapi hingga dengan malam nyoe, khususnya di nanggroe Aceh, umumnya di Indonesia, dan bahkan sebahagian na di Asia, pergerakan Islam yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, walaupun terlalu banyak orang yang menyerang Islam, dia berkedok ahli ibadah, berkedok ahli akidah, dia juga ingin menyerang bagaimana Islam yang sebenarnya, yang pernah neumé lé Rasulullah, yang ka lheueh neupeuleumah lé para sahabat, tapi Islam tetap berjalan sesuai dengan perjalanannya. Nyang itu nyoe ka rab-rab han ngon. Maka kepada mak dan ayah, kepada mandum teungku-teungku keuchik yang bergabung dalam dayah nyoe, dalam keumasjidan gampông geutanyoe, kepada mandum para pemuda, tokoh-tokoh pemuda, tokoh-tokoh tuha peuet dan tuha lapan, dan mandum mak dan ayah yang berhadir bak malam nyoe, nyoe watée geutanyoe treb that han. Ha, nyoe jeuem ka poh 10 kureueng 10. Meutilong ka rab sijeuem nyoe ngon droe. Ha, ilong ngon gampông nyoe meudaleh ureuëng droe. Ha. Jadi, nyoe kiban tameuduek-duek siat dengan kekeluargaan, mungkin beda acara geutanyoe malam nyoe dengan acara-acara ureuëng laén. Artinya, geutanyoe acara malam nyoe adalah acara dalam dayah. Meutilon malam nyoe, lôn peugah haba ngon santri. Lôn peugah haba dengan santriwati, lôn peugah haba dengan para orang tua wali, dan malam nyoe lé geutanyoe na Pak Camat, na Bapak Kapolsek, na Danramil perwakilan, artinya na Muspika yang hadir bak malam nyoe, nyoe berhenti di tepian. Setelah kita berhenti sebentar, kita akan melanjutkan perjalanan. Apa yang mesti kita bawa untuk perjalanan selanjutnya? Yang di likot geutanyoe, tentu saja ada beban yang maha besar, yang maha dahsyat, yang lebih berat daripada yang tarasakan lé geutanyoe uroe nyoe. Dan meunan cit bak malam nyoe na aneuk yatim, na ureuëng gasien. Bunoe nyoe sigohlom Ha, bunoe watée teubalée, teungoh duek-duek na Bapak Camat, na ureuëng-ureuëng tuha tanyoe, na gurée-gurée tanyoe, nyang duek-duek bunoe teubalée. Kalau seandainya bisa, ha, untuk ke depan, tapi nyoe payah musyawarah. Ha, bék meulang-lang di, kepada aneuk yatim, aneuk mutui, yatim piatu, dan orang-orang yang benar-benar diakui oleh semua orang yang bahwa dia orang tak mampu untuk tapeuudeb agama. Sabab meunyoe teukeudi nyang jak beuet ureuëng na péng toh. Ureuëng hana péng hana geujak beuet. Karena mak geuh hana mampu geujak intat u dayah. Karena keluarga geuh hana mampu geuhnyan geujak arahkan keluarga geuh. Keumuan geuhnyan u dayah. Nyoe han jalan. Nyoe aneuk yatim nyang ubeut-ubeut nyoe, baik nyang agam ataupun nyang inong nyang tapeudong lé tanyoe tanyoe, nyoe awak nyoe adalah tantangan geutanyoe ke depan. Beugöt, karena mereka tidak paham apa sebenarnya yang telah menjadi ke pesantren. Kalau bisa, nyoe nyang mantong-mantong bisa. Hana sindreup meunyoe dayah ka raya-raya, nyan hana geupeugöt pengumuman. Tetapi kemudahan itu selalu diberikan. Contoh lôn peugah, nyoe teupeugah lagée meunoe, Ureuëng langsong geukalon laju keu dayah rayeuk-rayeuk. Meunyoe bak dayah rayeuk-rayeuk pakon lé hana geupeumudah keu aneuk-aneuk yatim. Ramé aneuk yatim payah iwoe u gampông karena padahai ureuëng dum lam dayah nyan meunyoe geubantu bacut-bacut sapo, insya Allah Taala selesai. Bék neuteumanyong karena hana muphom, tapi neuteumanyong jeuet. Insya Allah malam nyoe lôn ci jaweueb ubé muphom lôn. Nyang bék tapeugah dayah rayeuk-rayeuk, meuseu cuntoh, teuh dayah rayeuk. Meunyoe bak meunyoe keudeh u Jeunieb, na dayah Ayah di Jeunieb, na dayah Lheueh. Óh lheueh nyan keudeh ukeue lom, na dayah Mudi, dayah Walid Nu, dayah Muslimat, dayah Arongan, dayah Kuta. Nyan nyang ka raya-raya, dayah nyang ka puluhan tahun, bahkan ratusan. Nyang bék tapeugah lé geutanyoe dayah nyan hana geubantu, tapi hana soe peuteupeue. Karena watée ka rayeuk dayah, nyan ureuëng meuribée lam dayah. Macam-macam karakter. Manusia tuha peuet. Tuha 400. Ureuëng tuha 800, geulantoe tuha lapan. Siribée na ureuëng tuha nyan, anseb. Pakon? Karakter manusia beda-beda. Nyan nyang trok ureuëng hana meutupat-tupat pih. Nyang jeulaih i dayah nyan teumpat rehab. Meunyoe ureuëng sehat peue geumé u dayah. Karena salah target óh watée geungieng i gampông, geuintat lah u dayah. Sidroe ku sering kupeugah meunoe, ureuëng nyang ka geuintat-intat u dayah, nyan ureuëng nyan na, si Honda reuleuh meundu. Nyang keu jih biasa, biasa jih payah saba. Nyang teungoh seumeubeuet, ngat mangat tatangani bak ureuëng po Honda tanyong. Tiga peutamong aneuk barô, nyang ka trok Honda, ka trok Honda brok saboh treuk. Tanyong bak po Honda, nyoe peue reuleuh. Ha, ben treuk geuyue kantok, geuyue tamah angén, ka tatamah seulendé, jim Honda gob. Nyan. Nyang bék neujak peugah keunoe bak kamoe watée neujak jok, nyoe teungku sinyak lôn hana beutat, meunyoe i rumoh hana ija saho, éh keudroe ikeue TV. Nyang keu nyan beutat. Éh ikeue TV nyan beutat. Leubeh-leubeh lawét nyoe ka neujok HP. Nyan neupike mangat tatangani aneuk miet korban HP, cukôp sakét até tadi tapeugah. Teuma lah tanyoe ka jeuet keu teungku tagusok lé dedah. Ha, taneuk peugah hana tateupat peugah. Bék na masalah kan jak briek-briek gurée aneuk neuh. Nyan meunyoe teukeudi droeneuh neujak deuet gurée aneuk kareuna na masalah bak geutangani dayah. Bék neujak jok bak kamoe lah. Meunyoe nyoe, bah. Ha, nyoe na polsek umpama. Ha, nyoe talapor ju ilée ngon kamoe. Oh, meunyoe teukeudi meunoe, teukeudi meunyoe memang geujak peugét masalah gara-gara droeneuh gurée bak neupeutimang aneuk miet, nan tudub plat ulée, kuboh utak ateueh bak taseumiké. Hai na pikeran i treun yub balée, ijak pusu boh kréh ngon miyueb. Iduek pikeran bangai bak jih. Ka ingieng balée, nyang nan balée ruhueng lah leueh. Idong yub balée gob teungoh seumak kitab, keubeutulan lé ngon nyan aléh pakiban, ka keu meunan keujadian bak jih. Ipu nyawöng, pakon kheun taloe nyawöng sakét that bék mayang inan. Nyan trok keunan, tabeudôh tadenda, meunyoe memang óh watée tadenda bacut tapeuadab, geubeudôh mak ngon yah jak lapor bak polisi, nyoe malam nyoe lôn lapor bak. Ureuëng lapor, drop. Karena gobnyan telah melanggar kode etik pesantren. Dayah na ADRT. Setiap lembaga nyang ka resmi, nyang teken Pak Jokowi cit, di bawah Menteri Agama. Semua pesantren punya notarisnya, punya kelembagaan, surat sah daripada negara. Bék neumayang. Mangat that neulapor-lapor teungku droeneuh. Sabab Polres deuh. Nyan kutelepon ulang, kutelepon, kulapor balek. Pakon? Aneuk gobnyan mencemar nama baik lembaga lôn. Geupeugah gobnyan, dewan guru bak dayah lôn meuseue. Geujak peugah meuseue bak dayah lôn nyan penyiksaan, seupôt aneuk miet, na teujadi kekerasan. Ka lheueh na perjanjian nyang bahwa lembaga kamoe lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Jak peugah kamoe meuseue mubuli aneuk gobnyan, kamoe peumalée aneuk gobnyan, kamoe denda aneuk gobnyan. Nyan lôn kulapor balek. Surat nyang na bak lôn sah. Peue salah lôn lapor balek. Phon dalam penjara hana teubiet. Idroe keu 2 buleuen mungken ka teubiet. Igat nyan 20 thon nyan hana teusawa cok, hana teusawa cok geuh. Artinya, nyoe bèk neupeusalah sindre lé ureueng dari pihak polisi. Ka neulapor, karena nyan laporan daripada warga, laporan masyarakat geujak cok. Tapi lheueh neujak cok ureueng nyoe bang, meunyo hase tasidang, tasidang. Nyang gèt aneuk-aneuk yah-yah, sigoe lam sel. Meunyoe peuraturan di dayah lôn, aneuk miet bata culok lam sel. Lôn piléh lagèe nyoe, leubeh gèt iduek jih lam peunjara daripada abu ngon ma iduek lam nuraka. Hai meunyoe teukeudi tapeuteubiet di dayah, meunyoe teukeudi teungoh taneuk peugah bak musyawarah, aneuk yatim piatu nyang na lam sagoe geutanyoe, inoe tatampông. Cuman biaya pane? Meunyoe mandum ateueh teungku, nyan han trép seutrok geuh. Seutrok teuh. Idroe kurasa. Muhu-hu phat. Salah simantong bak ureueng. Makanya ngat bèk hék that bak tatangani, nyoe 'oh watèe trok-trok aneuk barô pareksa ilèe. Tanyong beugèt-gèt idroe neumak beujujur. Ngat kamoe toh tangani. Nyan aneuk miet barô trok, nyan Honda barô berarti. Man ka reuloh, peue reuloh, na reuloh droe maséng-maséng. Ladôm até tapeuhu lampu sen, tatarek wie hu rot uneuen, meunyo tajak bak jalan ipok dilèe gob. Na aneuk miet lagèe nyan akai. 'Oh watèe geutanyong lé gurèe, nyoe lampu wie uneuen nyan, lampu klep-klep nyan, lampu wén nyan, tatarek wie hu uneuen, man kiban hi ngon mantoi likot. Ipok bak punggong, inan tinggai inan. Ladôm aneuk miet bèrèh. Peue bèrèh? Bèrèh ngon keuadaan droe. Tayue jak wie jak uneuen. Nyoe keuh nyoe nyang kupeugah. Nyang keu model-model nyang ladôm sit kok gagah. Até trok gagah keudéh. Lagèe Honda Pro jameun, sigoe engkol udép, até tacilok igoe, plak maté. Nyan peue salah, TDI payah gantoe. Nyan sih proses. Ha, nyan payah bongkar mesin. Payah bongkar beucok lom. Cukôp paih tasurah. Beudah bak awai seumayang tahajud jamaah suboh beuna. Lheueh rateb, barô jeuet teubiet. Nyoe kon teungoh takbiratul ihram, teungoh ih. Ka hék tatapeurunoe beuklam. Nyan sama deungon kamoe cok aloh meunyoe Honda. Bah lheueh taboh angén ka gadôh lom. Nyan payah hindram. Ngat tangieng teuntang beucok. Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin, ureueng teubiet rumoh beudah jak beuet, Nabi peugah ureueng teubiet langseuh prang. Teuntra geutanyoe. Mujahidin fi sabilillah, orang yang membela agama Allah. Nyang nan latihan teuntra, latihan polisi, brat. Kalau latihan teutap bak tuleueng rueng di trok. Teutap teungoh cukôp nyan siap dan. Nyo kan? Nyan na lewat. Nang keujeuet awak kah até geuteupeue lé gurèe, singèn kupiah, siap dan. Bèk lapor keunoe, lapor keudeh, cengeng hana meu'oh ban. Jeuet keu ureueng lagèe jén. Meunyoe ureueng hai meulapor, jén nyang tukang meulapor. Maka lé geutanyoe nyoe, siapa pun geutanyoe, geutanyoe harus mencari. Insya Allah malem aneuk geutanyoe ma. Meunyoe teukeudi neutanyong bak lôn, nyoe tatuka-tuka peungalaman uroe nyoe, malam nyoe. Nyoe ureueng droe nyang ka neujak-jak u dayah, nyang ka neumondok inoe. Nyoe tatuka-tuka peungalaman. Yang jelas, Nabi ka lheueh neupeugah, dalam dia nilainya bagaikan janazah yang berjalan di atas permukaan dunia. Nyan keuh lagèe nyan yum ureueng hana ileumèe agama. Ureueng hana jak beuet, ureueng hana ileumèe agama, nyan geuanggap manyét nyang berjalan. Maté gohlom, nyawöng mantong na dalam badan, tapi tidak berfungsi lé kehidupan yang normal dalam dunia. Horot geukira maté. Pakai padahai mantong udép meujak-jak lam donya. Karena sudah tidak lagi berjalannya Islam pada kehidupannya. Akhirnya, geuanggaplah janazah yang sudah hilang nyawanya. Ureueng maté geukira. Ureueng jahé nyang hana ileumèe, nyan manyét meujak-jak. Hai abu sidroe, nyan berarti yah ureueng. Na meulintèe aku saboh biya, nyan berarti aneuk burông. Hana ya beu-ya beu jih. Nyan sabe-sabe kaco. Pakon kaco? Karena dia telah menghilangkan agamanya. Gadôh agama tapeugadôh Tuhan dalam kehidupan. Sudah tidak ada lagi aturan Allah dalam dirinya. Akhirnya dia akan menjadi manusia yang diatur oleh hawa nafsu, keinginan jiwa, fitnah dunia berjalan pada dirinya, dan syaitanlah yang sedang mengurusi dirinya. Droeneuh neucok aneuk neujak jok u dayah, mak. Bang, droeneuh neucok aneuk neujak jok u dayah. Nyan meunyo bahasa lagée tabunoe tapeugah, "Al-jahlu mautun qabla mautihi," nyang neuintat u dayah adalah janazah. Manyét nyang droeneuh mé. Neupike droeneuh mangat peuudeb manyét? Kiban taneuk peuudeb ureuëng maté lé? Pakon nyan? Ka peuklik aneuk gob. Uji jang dang na aneuk droe. Ci peurunoe peuteungam lé. Meunyo ka lewat nyan, ka lewat sensor. Beuteungam. Meunyo hana, hana meukawen droe. Hai nyoe, hai tina, aneuk peuteungam dah. Kamoe hana keudong haju bak mai. Meunyo mai keudong peuteungam. Neuh, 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 hai, hai. Adik. Halo. Halo. Ah, ka ngieng ka jeuet keu abu. Ah, meukham teungam ikah peuet-peuet ka peuteungam meutamah raya ai keulian gob. Ka cupniet ha. Boh kah, kah, kah. Ha, teungam ju deh. Ka puléh nyang tidong buruk akai. Ha, tateuet umpung ni tateuet, boh teungam ju. Ha, bèk klik-klik li, meunyo taklik sakét lom. Ha, nyang ka puléh, ya. Ha, meunyo taklik sakét ju lom, bèk klik-klik li ngat puléh. Ha, ni ya. Ha. Kamoe ureueng muphom, di muphom ju. Ka. Al-jahlu mautun qabla mautihi, orang bodoh adalah jenazah yang berjalan. Ureueng-ureueng nyang hana ileumèe agama, geuanggap gobnyan jenazah karena tidak berjalan agama dalam kehidupan. Untuk apa engkau hidup kalau seandainya salat lima waktu tidak engkau jalankan? Pat beda ureueng nyang udeb deungon manyét nyang na dalam kuburan? Manyét nyang na lam kuburan hana seumayang, wajar karena jih nyan ka gadôh nyawa. Tapi ureueng nyang meujak-jak lam donya hana geuseumayang, nyan kan gadôh nyawa, adalah manusia yang sudah hilang patron kehidupan. Karena sudah tidak ada lagi pondasi dalam hidupnya. Ad-dinu asasun, neupeugah lé Imam Ghazali. Agama adalah pondasi kehidupan. Agama adalah sumber kehidupan. Islam adalah solusi bagi orang-orang yang mencari solusi dalam dunia untuk hidupnya lebih leluasa dan geuwoe bak Allah Taala. Bagi ureueng Islam yang tak mau menjadikan Islam sebagai solusinya, maka jangan pernah bermimpi ada hidup pada dirinya. Tanyoe ureueng Islam geupeulahé lé ma teuh. Geubri lé Allah Taala tanyoe ureueng Islam. Yah tanyoe Islam, ma tanyoe Islam. Tapi meunyoe Islam hanjeuet keu pondasi kehidupan, jangan pernah berharap akan ada ketenangan. Peue sabab? Karena hilang sumber kehidupan. Man kiban cara ngat na Islam sajan teuh? Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmiahlah Islam nyoe akan berkembang. Lahé dalam Islam, meunyoe hana toe dengan ilmu agama, maka Islam nyan akan menghilang. Untuk apa kita dijadikan diri kita sebagai orang Islam? Meunyoe ibadat keu Tuhan hana pernah na. Tapeugah droe ureueng beriman, sedangkan geutanyoe han tatem akui Tuhan yang sebenarnya. Untuk apa kita masih berjalan dalam dunia? Kita masih ada kehidupan karena masih ada nyawa. Kalau seandainya aturan nyang geupeuna lé Allah hana lé berjalan dalam udeb tanyoe. Hai ma, aneuk droe inong dan agam nyang neuintat u dayah, nyan seumpama nyang neuintat bak kamoe adalah janazah. Tugaih gurée, gurée adalah orang yang menghidupkan Islam anakmu. Jangan kau benci mereka. Bék neupeusalah gurée aneuk neuh. Meunyoe droe ka neupeusalah gurée aneuk, aneuk droe aneuk neujak intat bak kamoe, neuyue peurunoe beujeuet iseumayang, neuyue peurunoe beuturi Tuhan, neuyue peurunoe beuturi Nabi, neuyue peurunoe ngon ituri droe. Meunyoe hana ituri Allah, hana ituri Nabi, droe hana ituri cit. Neupike mangat bak kamoe peutimang nyoe. Susah. Bermacam-macam masalah inoe dalam dayah. Droe ka teungeut neuéh rumoh, i kamoe gohlom éh ma. Neuci kalon dewan guru cukup teulat-teulat geuh. Geuduek ateueh balée nyan kan geumeujaga. Teungoh geusingét-singét punyueng, pat na bilék nyang mantong peugah haba. Eh, siat treuk awak nyoe na seumayang suboh. Awak nyoe siat treuk na seumayang tahajud. Meunyoe i dayah geutanyoe taterapkan ata nyoe, nyoe meutamah hék lom. Teutapi meunyoe andai kata ka ramé-ramé tameutem-tem, mengertilah dengan aturan yang ada. Idroen teuh neujak jok aneuk nibak kamoe, neumeudoa, neuyue meudoa bak kamoe. Teungku neumeudoa singoh lôn beumalem. Dubna ukuran malem. Beusama ngon Abu Paya Pasi, insya Allah jeuet aneuk droen lagée Abu Paya Pasi. Tapi beu-oi, bék lagée Abu droe. Hawa na aneuk beu lagée Abu Paya Pasi, beu-oi lagée Abu droe rumoh, nyan hanjeuet. Meunyoe hawa beu lagée Abu, tahajud beuna tiep malam. Zikir setiap nafas yang diberikan. Harta nyang geujok lé Allah geupeurgunakan untuk maslahah agama. Leubeh-leubeh bak dayah, dayah nyang rayeuk nyan, lôn selidiki supaya ngat na jawaban. Bék seolah-olah geutanyoe diam daripada pertanyaan. Meunyoe tapeugah bunoe dayah rayeuk, geuseumiké keu aneuk yatim, geuseumiké keu ureuëng gasien-gasien. Lôn teungku, nyoe lôn nyang duek ikeue droeneuh. Lôn meuninggai ayah bak thon 2000. Bak thon 2000 ayah lôn geuwoe bak Allah. Keuheundak Allah, ayah lôn meuninggai. Neukeubah lé ayah lôn adék. Gah ceurita nyoe ceurita jih, nyoe ureuëng nyoe nyang ladôm sit geujak geujak pareksa. Nyoe lagée tapeugah-peugah nyan, nyoe memang. Hai peue bloe peungeut droeneuh. Nyoe tanyoe malam nyoe tuka-tuka peungalaman. Ayah lôn awai peugawée neugri. Nyang namanya peugawée neugri, adak pih han sép-han sép beulanja, na lah ala kadar. Untuk geubi bu kamoe aneuk, lé almarhum ayah mampu. Óh watée meuninggai di dayah Mudi, meunyoe hana salah, meunyoe kon glah 7 lôn, glah 8. Ha, tapi brat-brat ka 8 thon lôn di Mudi. Lôn jak beuet phon mak, thon 92. Thon 92 lôn tamong, akhirnya sepakat geucok lôn geupeuhijrah u dayah Mudi Mesra Samalanga. Nyang lôn keuneuk peugah, seiring dengan perjalanan waktu, lagée nyan keuputusan Allah Taala untuk udeb lôn dan keuluwarga lôn. Bak thon 2000, Allah Taala geukirém malek maut geujak cok pulang ayah lôn. Kullu nafsin zaikatul maut, dengan sebab ayah lôn almarhum Allahumma lahu sakét brat. Watée nyan, lôn hana reuncana, hana mampu lé untuk jak beuet. Pakon hana mampu, hana péng. Sedangkan adék lôn meusidroe han tem woe. Mandum lakée beujak lom u dayah. Kiban lôn neuk jak, bék ilée lôn neuk seumiké keu makanan di dayah, peuet-peuet droe ureuëng roh lôn, ongkoh moto teungku hana. Ma hana keuluwarga ni droeneuh Abiya? Na, keuluwarga lôn kon ureuëng kaya, ureuëng gasien. Lôn beuet ngon kitab pusaka nyan. Nyang ka jeuet bék peugah-peugah masalah lam keuluwarga. Lôn beuet ngon kitab pusaka, hana kitab lôn ilôn. Kiban ngon makna kitab pusaka, Abiya? Lôn beuet ngon kitab Abati Kuta Krueng, meulintée Abu Kuta. Abu Kuta Krueng adék mak lôn. Abati Tarmizi, uroe nyoe ka neupeudong dayah, cabang Kuta Krueng deungon nama Dayah Anwarul Munawwarah. Anwarul Munawwarah nyan cabang daripada Kuta Krueng. Beliau watée nyan pih hana beulanja, watée meuninggai ayah lôn. Meunyoe ibi padé geutôb, geujak intat u dayah, geujok keu Abati Biôk, geujok keu Abi Nah bacut. Abi Nah Jeunieb nyan adék mak lôn nyang tulot. Abi Nah geujak beuet u Mudi, Abati neujak beuet u Kuta Krueng. Thon keudua Abati di Kuta Krueng, beudôh Abi jak u dayah Samalanga. Keujadian jih sehingga bergilir di kamoe. Putra bergilir, kitab Bajuri nyang neubeuet lé Abati, Abi i dayah Samalanga glah sa. Meunyoe kitab glah sa, lah tabloe kitab Matan Takrib. Tapi meunyoe Bajuri nyan, beuet kitab I'anatut Talibin, Abi Nah peuphon kitab Bajuri di Mudi. Neubeudôh Abu Syik lôn ngon itangen geujak. Ha, ngon itangen agam. Mantong na itangen pusaka nyan i rumoh. Bak rumoh Abi uroe nyoe keubah itangen pusaka nyan. Ilôn até teuingat-ingat lôn keu jameun nyan, itangen mubara nyan, tawe ngon payah sungkét, lôb lam lungki. Ha, kuwoe sigoe-goe kuawe. Ha, keu ceurita jameun. Ha, keu teuingat ata awai. Neubeudôh Abu Syik lôn neuweng itangen dari Jeunieb u dayah Kuta Krueng. Icok batée geuleungku nyan Alèh kiban geuwéng hom. Ngon itangén meunuwéh. Trok u dayah Kuta Krueng bulut bajèe. Neucok kitab Bajuriyah Bati, nyan rot blang Kuta Krueng, rot blang Tanjongan, rot blang Samalanga. Neuwéng itangén lé Abu Syik lôn, neujak u dayah Mudi, geujak jok kitab Bajuri keu Abi. Kitab Mahli dari Kuta Krueng, jak intat keudéh u Mudi, neubeuet lé Abi. Lôn, ureueng nyang beuet ngon kitab Abati, ureueng nyang beuet ngon kitab Abi. Watèe lôn beuet Bajuri, nyan Bajuri bak Abi jameun. Lôn jak cok, geujak cok lé Abati Samalanga, puwoe lom u Kuta Krueng. Sabab ilôn beuet kitab Bajuri di dayah Kuta Krueng. Uroe nyoe kitab pusaka nyan bak lôn. Kitab Bajuri, kitab I'anatut Talibin, kitab Mahli, kitab Tafsir, kitab Tahrir, kitab Sirajut Talibin. Hana wajéb kaya. Untuk menjadi pengusaha tidak mesti orang kaya. Untuk menjadi orang sukses bukan dilandaskan dengan keluarga-keluarga berada. Sukses tidaknya seorang manusia, apapun yang dia lakoni dalam dunia, itu tergantung daripada keinginan jiwa dan tulusnya hati untuk mengharap bantuan Allah Subhanahu wa Taala. Inan kunci sukses. Bèk teuandalkan pangkat yah teuh. Bèk teuandalkan kekayaan ma teuh. Bèk teuandalkan kehebatan keluarga teuh. Karena tidak ada apa-apa yang bisa diberikan oleh manusia kepada manusia yang lain. Kalau Allah tidak mengizinkan, ata nyan hana akan terjadi. Lôn jameun lagèe turi uroe nyoe. Peue pasai? Watèe lôn ubé jih ngon hai rupa ueun lôn. Hai padé naik peulami sigoe ngon ma teuma. Geutanyoe seuréng that takalon keusuksesan gob. Watèe sukses gob barô takalon, peujuangan ureueng laén tanyoe hana pernah tangieng. Maka watèe nyan, óh watèe lôn ka geupinah u dayah Mudi, óh watèe ayah lôn ka hana lé, nan teusoe bi péng keu lôn watèe lôn beuet. Nyang bèk na peugah dayah-dayah nyan hana geuseumiké keu aneuk yatim. Lôn ureueng neubi péng lé Abu Mudi. Abu nyang biayai lôn. Neuheuet, jak mita péng untuk ibeuet adék lôn lhèe droe. Lôn peugah bak Abu, "Abu, neupeuizin lôn, lôn hijrah siat." "Ho keuneuk jak?" geutanyong lé Abu. "Lôn keuneuk jak mita péng." "Pat ka mita?" "Oh, Abu, kuci jak ilèe." "Man ka teuntèe na péng nyan, meunyo ka teuntèe na kaba lôn," geupeugah. "Ilôn pih teungoh kumita péng," geukheun lé Abu. Nyan inan. Man pakriban cara Abu, neukheun ayat saboh lé Abu. Na dalam Al-Quran dan na dalam kitab Alim Muta'alim. Nyang neukalon lam kitab le meutuléh ayat nyan. Untuk geubri seumangat, dengan dalil untuk menyemangati orang-orang yang sedang belajar ilmu agama. "Wa man jahadu fina lanahdiyannahum subulana," neupeugah lé Abu. Lanjutkan pendidikan. Bak lôn doa. Putra nyang hana ka peugah bak lôn, kadang mampu lôn bi. Na neuduek rapat céh Hidayah Mudi watèe nyan. Maka di saat hana Abu, lôn meungadu bak Abah. Bak Abah Said, i Mudi, meulintèe Abon. Meunyo teukeudi hana Abah, lôn meungadu bak gurèe-gurèe. Karena adék lôn ban lhèe Hidayah, pat lôn cok biaya. Breuh awaknyan pat. Ilôn pih mantong lam dayah. Hana lôn tupat mita pih tanyoe aneuk manyak mirah. Tetapi karena doa orang tua, karena berbakti kepada gurèe, ubé-bé ék taberbakti, walaupun hana sempurna. Akhirnya, timoh keuyakinan bak lôn. Putra timoh keuyakinan bak até lôn nyang ah telepon han item yakin. Setelah geudoktrin, nyoe keuh nyoe Ukhuwatul Islam. Geudoktrin ileumèe agama, geubri motivasi, neupeuleumah janji-janji Allah nyang na dalam Al-Quran, neubaca hadis-hadis Nabi nyang ka lheueh neusabdakan, dan neubaca peutuah-peutuah ulama, geubri peumahaman keupada aneuk geutanyoe. Akhirnya aneuk geutanyoe mengerti nyang bahwa orang tuanya adalah silsilah untuk hadir dia ke dunia, wasilah untuk hadir dia ke dunia. Hakikat yang menghadirkan dia adalah Allah Subhanahu wa Taala. Óh watèe aneuk geutanyoe ka na ileumèe, ka ituri, ka ituri Nabi, watèe nyan keuh aneuk geutanyoe jitu'oh berbakti kepada orang tua. Barô jiteupeue lé aneuk geutanyoe, na meutuléh dalam Al-Quran, "Wa qul lahuma qaulan karima. Fala taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Dalam kehidupan kami, maka sampai dengan hari ini, kita tidak akan pernah kenal siapa Allah yang sebenarnya. Gurèe keuh nyang peudeb agama bak aneuk geutanyoe. Gurée-gurée majelis taklim mak nyang tukang pupah Islam nyang na bak geutanyoe. Meunyoe usaha. Meunyoe hana tajak beuet, pat taturi tanyoe na pahala. Meunyoe hana tajak beuet, kiban cara taneuk taubat di ateueh keusalahan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan seulama udeb dalam dunia. Maka lé gurée tidak pernah mengharapkan balasan dengan harta dan lain sebagainya. Meunyoe imita péng, keu droe ladôm. Nyang tukang bloe kitab gurée aneuk droeneuh, kon droeneuh. Tapi nyang tukang bloe kitab adalah yah droe. Abéh péng mak, abéh péng yah, bak geupeubeuet gurée, bak geupeubeuet gurée aneuk neuh. Kon péng geutanyoe abéh, tapi gurée nyan deungon ikhlas geucok kitab nyang ka lheueh geubloe lé ma lé yah geuh jameun, geupuwoe keunoe u dayah nyoe, geubaca makna lagée geutuléh watée geupeubeuet gobnyan lé gurée geuh baroe jih. Apa yang mesti kita berikan kepada guru yang telah menghidupkan agama dan darah yang tak Bék mayang-mayang ngon gurée. Bék mayang-mayang. Meunyoe seb watée tapeugah, tapi nyoe han seb watée. Neubaca keudroe ngon treuk. Ataupun gurée nyoe akan geusampaikan hana geujak peungeut. Hana cok-cok laba teungku bak agama nyoe. Meunyoe memang taneuk cok laba. Padum droe gurée? Santri geutanyoe dayah nyoe ina agam, nyang jak malam ataupun mondok. Meunyoe malam, berarti na ureueng 80. Ha, nyan awak mondok ngon awak jak malam. Meunyoe bisa. Ha, nyoe tatuka-tuka pikeran ngon bagaih udeb suasana. Aneuk yatim lam kawan geutanyoe nyang hana sapeue na. Teukeudi nyan, nyoe nyang bék peugah-peugah hana péng, hana galak tadeungoe. Hana péng nyan bak ureueng kriet, meunyoe bak ureueng hana kriet na ju péng nyan. Ha, hana peue tamusyawarah ngon ureueng kriet nyan hana barang, hai ja. Ha, hana nyambong ju. Awak nyan kadang ngon aneuk miet na ma na ayah. Pakon lôn jak jok jajan peue lôn ureueng kaya? Kon. Bék tamah masalah hidayah. Sabab kadang-kadang aneuk miet nyan ka treb meuninggai ayah. Ma ai hana gét jeulaih. Hana gét jeulaih keuhidupan. Keuluwarga hana gét na peurhatian, mungken hana mampu geuberikan. Akhirnya jih udeb caprah dalam dunia. Ka roh icok ata gob. Ka teubiasa daripada rusak that-that geucok lé ureueng ramé-ramé geuintat bak lôn. Nyoe keu inoe lôn cok keusimpulan jok jajan. Mandum tapeusaban, jok jajan sidroe 10 ribée. Meunyoe na 300, 3 juta tiep uroe keu péng jajan. Lé pikeran ku nyoe malam nyoe nyang paih kupeuhé moto dam mandum kujak ruwah bak rumoh teupo. Ban jaga teungoh keu singoh beungoh ka geungieng awak nyan 300 droe na, bék kawoe-woe meunyo hana geubuka pintoe. Ka surak sabe-sabe, ka klik beuraya-raya. Nyan, nyan na pikeran brok nyan, tapi gohlom kupeubuet, nam dua bék kupeubuet, jai that malée ureueng. Nya gob, nyan tugas bersama. Amanah Allah nyan. Nyan awak nyan amanah Allah. Geuancam tanyoe lé Allah, geupeutamong dalam nuraka. Hana peue teuandalkan ibadat geutanyoe. Allah yang menilai bagaimana engkau berbagi kehidupan dengan orang lain. Karena udeb nyang tanyoe 5 juta beuna péng siuroe. Sibuleuen lôn beuna péng 150 juta. Nyang keujeuet ukeue nyoe untuk gubernur 2024 kuék lôn sigoe. Ngat sigoe kuteumike ju. Nyoe kan? Nanti piléh ureueng droeneuh. Hana kupatéh. Ati mi boh 100 untuk kan piléh gob. Peuleumah 100 nyang teungoh beungoh ban bak dong, awai trok. Nyoe hai kadang-kadang roh tapike keunan. Meunyo ka kuduek droe ka sigoe ju kupike. Hai péng siat takana inan teungoh kutuléh-tuléh tok. Oi drop meusu keuh hana peue-peue habéh kan yatim. Nah hi bacut daripada habéh peugah-peugah got. Brat yakin ku meunang. Pakon? 100 ribée droe aneuk yatim piatu inoe Aceh. Ma aneuk yatim nyan ka na dua ni. Na ai. Na mai. Nyai nan mantong ka 300 ribée. Maka na buai lah. Na cudai. Na macut ih. Meunyo na mantong misi ih. Sadar geuh ka imé. Ka tujoh droe. 700 ribée mutlak suara. Ma aneuk yatim ka teuntée geupiléh lôn. Hana kumeujanji lôn kupeubuet ju lagée jeuet kupeubuet, lagée kupeubuet bu uroe nyoe. Nyan aneuk yatim, ubena aneuk yatim, rumoh hana peugah-peugah peugét ju, lagée ka tapeugah uroe nyoe. Kiban cara tapeugét ngon péng céléng. Na droe ureuëng Aceh. Dit leubeh na keu ureuëng tan. Ka lheueh tabileueng. 5 juta droe ureuëng Aceh nyang waras, meunyo tatamah ureuëng pungo ramé lom. Nyang waras-waras mantong 5 juta droe. Man 5 juta geumeuseudeukah 10 ribée sapo tieb buleuen. Kuamanah meunyo droe ku gubernur. Kuamanah bak geuchik, meunyo hana kucok SK pulang. Ureuëng tinggai ureuëng kriet. Wajéb meuseudeukah. Lagée ipeugét lé peumeurintah Turki. Nyang jeulaih ureuëng meuseudeukah hana apa-apa. Allah nyang bri raseuki, Nabi nyang jok janji. Wallah la faqra liman tasaddaqa. Hana apa-apa ureuëng tem meuseudeukah. Nyoe lôn keuneuk pakat ngon ureuëng droeneuh dai 80 droe, simalam itanyoe na céléng 80 ribée. 10 malam na 800 ribée. Óh lheueh nyan, leubeh na insya Allah, sibuleuen na péng 2 juta. 2 juta na péng berputar dalam dayah. Nyang keupeue neupeugah lagée nyan Nabi ya? I dayah lôn wajéb meuseudeukah. Barokon sibak pintoe rot kutuléh, hareuem tamong manusia kriet lam lampôh dayah nyoe. Kutuléh bak pintoe rot. Haram liman bakhala. Tidak boleh masuk orang yang bakhil. Pakon, ilôn tanoh nyan takubloe. Hak lôn nyan, tugaih lôn nyan. Gak protes lé ureuëng pun han tami tamong ureuëng droe lam dayah. Na roh droe tukang bloe tanoh nyan. Kana tanoh droe keuneuk keudroe, ilôn mutang keulang-ulang. Lôn peuwajéb bak aneuk miet dayah lôn meuseudeukah simalam siribée. Dan i dayah lôn nyan hana jeuet lé hal nyang tabu. Walaupun até phon Ramé ureuëng geuteumayang, keupeue péng siribée tiep malam nyan? Keu dewan guru, keu Abia, kon. Kon keu lôn lom, keu soe cit, singoh neu. Nyang jeulaih simalam siribée, meunyo hana jok, aneuk droe bèk jak beuet inoe jak jok dayah laén. Dayah lôn nyoe. Man pakon meunan peuraturan dayah droe, meunyo hana jeuet lagée ureuëng peugah, meunyo lagée nyang peuraturan Abia hana soe jak jok aneuk bak droe bagi. Bèk jak. Neupike seunang teuh ramé-ramé ureuëng. Hai tapeugah bilék. Nyan ureuëng ban trok aneuk geuh u dayah geutanyong, "Nyoe sinyak lôn ka lôn jok keunoe Abia." Nyoe keuh. Man bilék pat na neuba. Mangat that gak tanyong pat bilék tanyoe droe tateubalée tai. Nyang keuneuk peugah han malém lagée nyan cara. Ilôn 4 thon kuéh yue ranjang Abinah. Ateueh tika, ateueh tika seukée, geujok sikrek lé minék, bantai saboh, 4 thon kuéh ateueh seumén, iyueb ranjang. Hana pat meungeuluh. Nang keujeuet ureuëng jak beuet lawét nyoe, cengeng-cengeng that. Bèk ilée tapeugah tapeutamong peulisi meukahan seb lewat. Hana peue-peue ka klik. Beuo-beuo kamoe. Pileuk hana ék beuet, cirit hana ék beuet, mumang hana ék beuet. Pajan sika beuet? Meunyoe i dayah lôn, opname wajéb ék beuet. Ilôn droe keuh meunan. Teungoh lôn seumeubeuet di opname, kitab lôn baca aju, sabab nyang sakét badan, lidah ka hana sakét. Singoh geupeutanggong jaweueb lé Allah Taala peue nyang geujok. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bèk mita-mita alasan nyang lôn peugah. Nyoe tatuka-tuka pikeran malam nyoe. Keupada dewan guru bèk mita-mita masalah, bèk mita-mita alasan ka hana seumeubeuet. Lé aneuk murit bèk mita-mita alasan ka hana ék beuet. Idroeneuh mak, idroeneuh bang bèk neumita-mita alasan aneuk neupeupré beuet. Bèk nyang meukawen hana meutateusoe pih awak nyoe pré beuet trok sigoe-goe minggu. Bawai singoh nèk acok. Na ureuëng meukawen lam gampông nyang pré beuet awak nyoe. Peue urusan ilée pré beuet gob ngon gob meukawen? Nyoe na ureuëng ka kheun teungku neubi idin siat-siat lôn, lôn puwoe. Pakon na khanduri, soe ureuëng sampoe rumoh. Mangko pun ya cok, geupeugah ya cok, hampai khanduri mi hana jih. Nyan Iblih ha. Jinan, ben pedih. Hana jadeh khanduri mi hana iwoe jih, bangunan keudéh geuteul peulami. Na doktrin geutanyoe, beuna meuneumat, bèk até bak punyueng. A ka meukawen, hana payah woe. Jih meukawen peurusan pré beuet kah. Aneuk keumuen keu ilôn meukawen. Ureuëng meuninggai na hana woe. Nek meuninggai, bah meuninggai ka ju keudéh. Teukeudi tawoe tanyoe ka han udeb keu lé cit. Ilôn lagée nyan keuputusan. Keuputusan bak lôn meunan. Pakon? lôn óh watée lôn jak beuet hana geuganggu-ganggu. Mulod hana woe-woe gampông, sabab i dayah hana mulod sigoe. Ti dayah ureuëng dayah ureuëng peugah mulod. Peue tawoe? Nyoe ka cengeng hana meu'oh bat. Bék ôk sakét ka woe. Meunyoe i dayah lôn barô maté, barô pré beuet nyang ka meuninggai. Meuninggai saboh alasan untuk pré beuet. Pakon hana ék beuet jih? Ka meuninggai. Alhamdulillah. Ka selesai berarti tu kan. Ha, meunyoe ka meuninggai ka beres. Nyang keujeuet lôn idéh dayah kupeugah bak awak nyoe. Doa meunyoe beu-o keu kayée beuet ka meudoa dua macam. Ya Allah, neupeumaté lôn ataupun neupeupungo. Meunyoe ka pungo ataupun maté nyan ka pré beuet. Tapi meunyoe jak mita-mita alasan, ha, si. Lôn peugét péng céléng i dayah, watée nyan dit ureuëng. Alhamdulillah nyoe uroe nyoe ka meuhi ramé bacut. Na 500 geuh i dayah. Berarti lam simalam na péng meunyoe geujok siribée sapo 500 ribée. Ma 500 ribée, 10 malam 5 juta. Sibuleuen na péng nyang berputar i dayah 15 juta. Ho tamé péng 15 juta nyan? 5 juta untuk pembayaran uang bulanan, listrik, aneuk yatim dan fakir miskin. 5 juta treuk untuk dapur umum. 5 juta sisa, maka nyan takubah keu dana sosial. Ho nyang peureulée, insya Allah Taala akan tagunakan. Óh watée ka meutamon péng, tapeugét lé balée saboh. Uroe nyoe awak nyoe punya sejarah pribadi. Di saat ikalon na balée nyan tapeugét pengumuman. Na séng nyang tabloe ngon péng céléng. Péng céléng droe. Hana keu maté kong nyan. Ka 6 thon dimeuseudeukah, hana keu kunyang nyang klo meusaboh. Gara-gara le that meuseudeukah. Itanyong lé ureuëng, "Keupeue biya neumeuseudeukah bak awak nyoe padahai mupéng intan?" "Lôn teungoh kudidik manusia bék kriet. Bék teungoh teuka malém jeuet keu teungku kriet sampai ku keu awak." Ya, hai. Meunyoe peugah seudeukah paih that, teutab hue céléng keu gobnyan ka geulakée meu'ah. Nyoe hai jai. Ka tuwoe geumé péng macam tu. Pane paih lé meunan? Lam Quran ubé raya ayat, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli ayya'tiya ahadakumul maut." Peue pasai geutanyoe uroe nyoe meuragukan di ateueh keubeunaran nyang ka lheueh geumé lé Rasulullah? Kuatnya Islam tempo dulu bukan hebat-hebatnya orang kaya. Para sahabat kan ureuëng kaya. Cuman padum droe sagai nyang kaya. Bukan mereka kuat dalam berperang. Kon inan kekuatan Islam baroe jih. Tetapi kekuatan Islam yang sebenarnya di saat sesama umat yang beragama, yang telah beriman kepada Allah, mereka percaya di atas keputusan Allah. "Innal mu'minuna ikhwah." Sesama mukmin kalian bersaudara. Berarti saling tajaga perasaan. Bék saling tasalahkan. Maka adoe meutuwah beuet, adoe meutuwah beubeutôi. Lôn lôn jak beuet u Mudi thon 94. Lôn woe dari dayah. Resmi lôn lôn woe di ateueh idin dan arahan Abu bak thon 2015. 2015 woe dari Mudi, 92 lôn teubiet di gampông, 2015 woe u gampông lom, jak tambah lampôh dayah Rohul Mudi watée nyan. Bacut-bacut, alhamdulillah, ngon doa ramé-ramé, ngon dukungan ramé-ramé. Saya bukan orang kaya, tetapi saya ingin bekerja apa yang bisa saya bekerja. Jangan diam, lakukan apa yang kalian bisa. Selama Allah masih mempercayai, maka kerjakan apa yang mudah bagi dirimu untuk membantu agama Allah Taala. Nyang geukheun bantu agama, bantu fasilitas, nyang fasilitas nyan untuk pengembangan agama. Meunyoe jalan teungku ata nyoe, berarti na aneuk yatim inoe dayah, meulimong droe ataupun 10 droe. Péng 80 ribée nyan jeuet tagunakan untuk awak nyoe. Óh lheueh nyan breueh pat tacok, idroe neumak nyoe ureuëng droe ureuëng jak beuet bak majlis taklim, ureuëng jak beuet keunoe dayah. Sira neujak beuet, uroe jak beuet, neupeuteubiet breueh saboh reugam sapo. Nyan breueh nyan trok u dayah tapeusapat. Siribée sapo, tamé péng, breueh saboh reugam, insya Allah ata nyan sangat berguna. Meunyoe tacamci ngon péng bunoe di Aceh, 10 ribée takali 5 juta droe ureuëng, iteubiet péng 50 miliar. Peue teuma nyang hase tapeubuet? Bangat that neukali gob ya, sabab péng gob. Óh watée ka hana lé pikeran, hana lé keukuatan droe teuh, péng nyang hana nyan ka takali cit. Taci bayang 10 ribée sapo? Kan han gasien teungoh péng 10 ribée. Idroe neumeuseudeukah 10 ribée, lôn 10 ribée, péng 10 ribée nyan tatiek nyang céléng han kaya teuh. Tameubloe pih han papa teuh. 10 ribée sibuleuen, Beuna ureuëng kumpul 10 ribée sapo. Lagée lôn deungoe inoe gampông nyoe, na Baitul Mal gampông. Ayo. Na laporan nyoe. Gampông kamoe biar na Baitul Mal. Oh, alhamdulillah ka berjalan sama dengan. Ha, Baitul Mal nyan kamoe pakai, kamoe gunakan Baitul Mal nyan, oh, watée uroe-uroe raya, ndreuk uroe raya puasa, kamoe bloe bajée barô. Han kurumpok peugah ka trok keunoe. Kupike keuneuk peugah lom. Uroe raya ka uroe raya puasa tok, nyoe ikeue nyoe na uroe raya silop. Baitul Mal nyan pajan tapeuudeb lom. Ha, beuudeb. Nyoe na haji, na mameugang lom ikeue nyoe. Kiban cara tameuripée-ripée ramé-ramé. Tanyoe-tanyoe dewan guru, suet péng 10 ribée sapo. Ngat bagah na dara barô. Ha, ya Allah, Teungku ngon pat ngon beureukat 10 ribée nyoe kan yatim Nabi, ya Allah, bri jadeh ju keudeh. Ha, masalah jeulamé tamé-tamé tu bacut-bacut taho. Ha, bék teungoh tabeuet kan ka tinggai teuka jeulamé. Ka lakée idin bak Teungku, ka lakée idin bak abi, abi nyang idin na, hon ya. Lôn keuneuk mita péng bacut kupeue péng. Hai nyoe dara barô ka talakée apa gampông? Eh, gampông pulan. Ha, man keupeue lakée idin bagah that. Nyoe gohlom na sapeue na, watée nikah karab trok. Hai Teungku dewan guru, kupeugah bak droen, droen guru peue murit lé. Meunyoe droen gurée, nyan pikeran bangai nyan kubah keudeh. Bék na bak neupeucarông gob, hai droen ka tandingan. Pakon tuwoe teuh nyang ka lheueh tabeuet, nyang ka lheueh tapeubeuet gob. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Nyan cukup paih ka tasurah keu ureuëng. Nyoe hana kusurah lé bak jaman. Awak nyoe ka idong, hendum nyang hana muphom, hendum tanyong bak awak nyan. Óh lheueh nyan na ayat lom, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyan pih cukup paih ka tasurah. Lam Quran siat meurumpok ngon ayat nyan. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Itanyong lé ureuëng deungoe sampai. Kiban peurasaan keu ikah teuka beuet ayat nyan? Nyang tanyong. Masa tanyoe Teungku, hireuen droe keudroe watée, kiban janji nyang na dalam Al-Quran. Jangan pernah mengeluh dan gundah terhadap janji Allah. Allah ka lheueh geumeujanji, han geupeuputôh asa ureuëng peutimang agama geuh. Nabi ka lheueh neupeugah kepada umat yang setia dengan ilmu agama, "Man tafaqahu fi dinillah." Peue makna tafaqoh? Hana piôh-piôh bak jak beuet. Tamat Bajuri beuet Yannah, tamat Yannah sambong Mahli, tamat Mahli sambong Bujairimi, abéh Bujairimi beuet Ihya, abéh Ihya beuet kitab Tuhfah, abéh Tuhfah na kitab Wajiz, ka abéh umu teuh. Han sép umu teuh. Nyang keuneuk bri lé Allah Taala, Nabi ka lheueh geupeugah, Allah Taala ka lheueh geumeujanji, "Yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Akan mudah mandum bak Allah keu ureuëng nyang tem peugét islah dalam agama nyoe. Bahkan Nabi neupeugah, ureuëng jak beuet, ureuëng jak muprang fi sabilillah, wa iza mata, mata syahida, maté lam dayah syahid. Wa iza ada, ada bi ajrin azima wal ghanimata. Tawoe u gampông tarumpok seumeubeuet, geubri pahala lé Allah. Keu geutanyoe geujok pahala, keu gurée geujok pahala, ma ngon yah teumeurdeka bak apui nuraka. Masalah keuhidupan tanyoe trok u gampông, wal ghanimata. Bék tatanyong, abu-abu nyan pajan geurumpok mita péng, péng le geuh nyan keu ureuëng tanyoe. Wal ghanimah. Allah Taala telah menyimpan harta ghanimah kepada orang-orang yang pulang daripada peperangan. Geuteupat jok keudroe geuh lé Allah. Nah, tabeuet ju ilée. Na jeulamé nyang hana payah dara barô. Oh, kon hai balek. Ya, balek. Ha, meunyo salah lôn keuneuk. Ikan khém. Ilôn hana kukhém-khém salah droeneuh. Bék lé na peusalah. Na jeulamé nyang hana dara barô. Ka jeulamé ka na dara barô that. Pakon hana surah? Tanyoe ureuëng beuet that jai surah. Na dara barô hai adoe meutuwah hana payah jeulamé. Pat teuma dara barô nyang hana payah jeulamé? Empat. Awak kah peureulée teungku, peureulée méuh? Kaci jaweueb. Meunyoe peureulée méuh, teungoh beungoh aku peuék gumpang. Ya kuah. Peureulée teungku, peureulée méuh kah? Peureulée teungku, peureulée teungku. Nyoe meukeue-keue jeuem pat, Pak Camat na, Polsek na, nyoe hana penyiksaan. Ikhlas ka jaweueb. Lillahi ta'ala. Ha, ka beres. Teungoh taseutôt wali teuka pat. Hana sibok-sibok that tanyoe dalam dunia nyoe, biasa mantong. Nyang tajak lakée idin bak teungku, tabeudôh tajak mita péng, ka teuntée meureumpok péng nyan. Ah watée ka meureumpok péng, tajak bloe méuh, ka teuntée seulamat méuh nyan. Andai kata jadeh na péng, jadeh na meuh, na teuntée panyang umu dara barô nyan. Malam nikah, meuninggai dara barô, hot na meuh keu buah. Mupu ata lagée ureuëng hana peucaya keu Tuhan. Ka lheueh geuteukeudi mandum lé Allah Taala, pakon dia taseumeubeuet ragu di tanyoe di ateueh keujadian nyan. Nyang keubeh buet peujuangan nyang seubeunarnya. Meunyoe tanyoe mantong meuragukan di ateueh keubijakan nyang ka lheueh tabeuet, beurati geutanyoe gohlom jeuet teungku. Nan tujan lé jeuet tabeuet, kon gara-gara treb lam dayah, kon gara-gara le kitab nyang tabaca. Jeuet geutanyoe ngon hana jeuet. Até geukheun jeuet beurati tanyoe ka geuanggab göt lé Allah. Ka beutôi-beutôi roh dalam hadis. Putra neukheun lé Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng göt geupeuroh lé Allah Taala dalam keulompok orang nyang paham agama. Nyoe ka tajak beuet, ka teuntée göt keunoe? Hana jaminan. Ngon tajak beuet nyoe hana jaminan, tetapi kebanyakan orang baik itu di saat orang itu mau belajar ilmu agama. Lagée tapeugah bunoe, udeb aneuëk geutanyoe ngon gara-gara udeb iéleumé. Udeb geutanyoe ngon gara-gara udeb agama lam rumoh tangga. Meunyoe andai kata rumoh tangga tanyoe hana beurlakunya agama, hana beurlakunya aturan Allah, nyan udeb teungku lagée udeb lam nuraka. Artinya susah sabe-sabe. Até tawoe rumoh susah teuh. Sidroe mantong na ureuëng hana seumayang lam rumoh, nyan rumoh nyan sabe-sabe dalam bala. Putra bala, kon trok ie raya, kon gempa. Bala adalah jiwa tidak pernah bahagia. Péng na, harta na, moto na, teumpat éh na, biaya leubeh, tapi gundah hana pernah menghilang daripada jiwa. Kenapa? Karena Allah telah mencabut kebahagiaan dalam hati geutanyoe. Susah seunang pemberian Allah geukeubah dalam hati. Pajan geubri seunang lé Allah Taala, watée até geutanyoe hana beurpaling daripada aturan Allah. Meunyoe ka beurpaling, Allah geumeujanji dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Orang yang lari daripada keputusan Allah, maka akan Allah Taala balaskan hidupnya penuh dengan kesengsaraan. Susah tetapi, pajan taduek tanyoe hana aman. Tanyong lé ngon, kiban keadaan lé nyoe, hana kutoh ke. Kiban hana kutoh, hana kutoh lé. Ka meunoe ju kudeh. Ha, asai ka taduek tanyoe ramé-ramé nyang ka tuha kupiah kapéh di meja. Oh, hai cara sagai. Pakon? Aneh na mawo dah. Mawo nyan peue lé? Pane kalimat mawo, cit tasarih dah. Wazan toh. Lam mata mina, nok keubadub. Bab keubadub. Mawo nyan bahasa ureuëng pesantren. Maksud mawo nyan hana pat dong. Meucawo mawo-wo. Meunyoe bahasa awak nyoe galau. Ha. Jadi na galau kelas kakap, na galau kelas tadi. Ha, nyan meunyoe ka galau tingkat tinggi, nyan hana teungeut uroe-uroe malam. Ha, api na paketan. Ha, nyan kabeh ju nyan hana lé. Ha, nyan jieb kupi, phét ngon hana phét, hana dam rasa. Duek peugah hana puli. Nan tukon pakon susah até. Nyan ka lheueh geujaweueb dalam kitab. Ci buka kitab Hilyatul Auliya. Di sinan ada pertanyaan daripada salah seorang wali Allah, yaitu meunyoe teukeudi hana salah lôn, Sufyan Suri. Pernah ditanya oleh para sahabatnya, "Wahai Sufyan, kenapa dan kenapa hidupku ini dalam keadaan gundah, gelisah sepanjang masa? Pakon lôn susah that?" Geujaweueb lé Sufyan Suri, "Pane kuteupeu mai lôn susah kah? Kiban cara droe ka tanyong susah bak lôn, peue lôn bi susah droe kah? Kon nyang keu nyoe kutanyong bak droeneuh. Pakon lôn nyoe susah that?" Geujaweueb, "Kadai droe na masalah, hana masalah sapeue lôn. Kan kadang-kadang na utang na gohlom bayeue, hana kumutang lôn. Kan kadang-kadang gohlom lheueh neupajoh bu, ban lôn kubuka puasa lôn. Kadang-kadang droe na masalah deungon soe lé na masalah, hana masalah meusidroe ureuëng lôn. Man pakon susah, nyoe keu nyoe hana kutukon, kutanyong bak droe gara-gara hana kutukon keuh. Pakon lôn susah that?" Dudoe geujaweueb lagée, "Benarkah engkau merasa tak tenang?" "Benar." "Tahukah kamu kenapa sebabnya?" "Tidak." "I'lam, ketahui olehmu, dosa yang tersembunyi di dalam hatimu, yang tidak diketahui oleh siapa pun makhluk Allah yang ada daripada lingkaran hidupmu. Jangankan syaitan, jangankan iblis, malaikat saja belum tahu engkau telah berbuat salah. Tapi Allah, "Ya'lamu ma fi sudurikum," ayat Al-Quran. Allah tahu apa yang ada dalam hatimu. Allah sayang kepadamu. Di saat kamu ingin berbuat kejahatan dan belum engkau lakukan, tapi engkau punya keinginan ataupun jiwamu telah bersalah yang dianggap salah oleh Allah. Kalau Allah benar sayang kepadamu, maka Allah membalaskan hatimu dalam keadaan galau. Man peue ubat? Istighfar dan seulaweuet. Nyoe kon keu ureuëng dayah tok, ma. Geutanyoe mandum na rasa susah nyan. Susah hana meukon. Uroe raya gohlom trok, tupông gohlom upat, bhôi tanyoe gohlom lheueh tapeugöt, susah geutanyoe tantang singoh beungoh uroe raya. Boh peue dek peususah droe bah hana trok. Pakon susah? Karena até geutanyoe gundah. Pakon gundah até? Karena Allah Taala hana seunang keu geutanyoe. Pakon hana seunang Allah? Karena geutanyoe na keinginan brok dalam até. Teuh keinginan brok lam até, kadang-kadang tanyoe na hana paih até teuh keu gob. Watée tangieng gob lewat rot keu rumoh tanyoe, beunci ruman teuh. Ikeue ureuëng nyan takhém, tapi lam até teuh sakét. Haba tapeugah laju. Lam até takeubah peurasaan nyang laén, nyan salah tanyoe deungon Allah. Meunyoe Allah sayang keupada geutanyoe, han geubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk beurghibah, maka Allah langsong geutegur geupeususah. Watée susah até, nyan beutanda geutanyoe Allah teungoh geutegur tanyoe dalam salah. Jak tueng ie seumayang, syedara meutuwah, beudôh jak tueng ie seumayang, lheueh tatueng ie seumayang, meunyoe ék taseumayang sunat meudua rakaat, tabaca Quran meupadum boh ayat, óh lheueh nyan baca istighfar. Insya Allah, ubat akan geukirém lé Allah. Nyan ubat susah. Udeb lam dayah nyoe na hék, hék. Cukup hék udeb lam dayah. Pakon hék udeb lam dayah? Ureuëng muprang dayah. I Nabi ka kali neupeugah, óh watée neuwoe Nabi jak muprang peue geukheun, "Raja'na min ghazawatil asghar." Kita barusan selesai berperang daripada peperangan kecil. Dan kita akan memasuki dalam peperangan yang sangat besar. Padahai maté ureuëng, syahid ureuëng meuribée droe. Tapi ubit bak mata Rasulullah. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, wa ma ghazawatul akbar?" Nyang teuh prang nyang rayeuk nyang droen maksud? Di hadapan kita, tidak ada lagi peperangan yang nyata lagée uroe nyoe. Nyoe ikeue geutanyoe hana lé prang ro-ro darah. Nyoe ikeue geutanyoe nyoe hana lé prang habéh-habéh harta. Tetapi ada peperangan yang sangat berbahaya. Meunyoe peperangan nyang ka lheueh tanyoe lakukan, korbannya cuma sedikit, paling-paling hilangnya nyawa, tetapi balasannya syurga. Ada peperangan yang lebih besar, ada peperangan yang lebih dahsyat, dan korban tidak akan pernah terhitungkan. Peperangan apa itu, ya Rasul? Ya, kata sahabat, di depan kita akan ada peperangan yang maha dahsyat, yang Allah Ta'ala namakan dengan berperang melawan nafsu dan melawan syaitan. Hana tathée teungku korban meulimpah le. Ujong-ujong, watée terjadi peperangan nafsu, watée geutanyoe talawan nafsu, watée hana mampu talawan nafsu, watée hana mampu talawan iblis, maka terkadang-kadang nyawa juga akan menghilang. Hana tathée. Nyoe kejadian-kejadian pembunuhan di mana-mana. Ureuëng bak geumita kaya siap gobnyan geukorbankan agama, geukorbankan iman, geukorbankan huköm Allah, geutreun dalam buet hareuem, geujak cok péng nyoe, geucok péng jéh duek, nyang nyata-nyata tanyoe geularang lé Allah. Ureuëng meukat sabu-sabu, meurampok, berzina dan lain sebagainya, menghancurkan kenyamanan bagi orang lain, membawa fitnah di mana-mana. Ngon gara-gara han geupeutrôt hun, gara-gara geupeutrôt nafsu, gara-gara geuikuti keinginan syaitan, gara-gara tidak kepingin hidup rendah di mata dunia, gara-gara tidak ingin dihina oleh manusia, akhirnya gobnyan berusaha memuliakan diri di dalam dunia. Semulia apapun hidup kita di dunia, tetap akan ada kehinaannya. Maka tanyoe murid, belajarlah untuk belajar takzim kepada gurée. Tugas gurée, belajar lom gurée meutuwah, bék cok rayeuk droe bak aneuk murid. Bahaya nyan. Meunyoe tanyoe ka deuh hormat-hormat droe bak gob, bahaya. Watée hana dihormat, sakét jiwa. Hampir rumoh sakét dah hana teumpat peuubat. Ban Aceh hai dong peuubat. Hai dong impui. Ha, dawa rata sagoe. Gara-gara prang nyoe. Gara-gara prang nafsu. Gara-gara bak taprang Iblih, taprang nafsu. Meunyoe talo tanyoe ngon nafsu, terkadang-kadang akan ada pertumpahan darah. Nabi ka awai ka geupeugét persiapan. Nabi ka awai ka geupeugét peringatan. Maka tugas geutanyoe, wahai hamba Allah, belajarlah ilmu yang benar. Belajarlah ilmu agama beubeutôi. Kepada adik-adik lôn nyang teungoh jak beuet, takzim aneuk keu gurée. Hormati gurée. Dan droeneuh mak neuhormati gurée aneuk. Gurée nyoe hana geulakée péng. Apa yang bisa tanyoe lakukan untuk tapeuseulamat agama ureuëng laén akan seulamat agama droe teuh. Beurangkasoe mantong nyang peumudah urusan ureuëng jak beuet akan geupeumudah jalan ureuëng nyan tamong dalam syeuruga. Tanyoe tapeuripée-ripée péng siribée sapo, meunyoe neupeubeujalan malam singoh jeuet neupeubeujalan. Tangieng padub iteubiet péng. Takeubah péng nyan, jeuet tapeugét kulah, jeuet tapeugét teumpat manom, jeuet tapeugét teumpat meuwudhu keupada geutanyoe sama-sama. Singoh teuka péng akan ada wakaf bersama nyang ata nyan menjadi kenangan terindah watée geutanyoe singoh tawoe u dayah nyoe. Nyak, beureukat that neuh, mak, hana neuthée droeneuh, cuman siribée péng neumeuseudeukah siuroe. Droeneuh ka neupeubeuet aneuk gob, ka neupeubeuet aneuk yatim, ka neupeubeuet ureuëng gasien. Uang 1000 memang tiada berharga kalau seorang diri, tetapi meunyoe ka meuribée droe, na ureuëng inoe dayah nyoe meu-300 droe, berarti na péng 300 ribée. Meunyoe na ureuëng 1000 droe, simalam na péng 1 juta, nyan meunyoe tajok siribée sapo. Bayangkan, meunyoe ngon péng 10 ribée nyang takali 5 juta bunoe, lam sibuleuen na péng 50 miliar, 2 buleuen 100 miliar, 4 buleuen 200 miliar, 10 buleuen 500 miliar, lam sithon 600 miliar, 2 thon tapeusapat péng. 1,2 triliun uang yang terkumpulkan daripada uang 1000 perak. Peue nyang hanjeuet tapeugét. Dan ata nyoe ka lheueh geukompanye lé nek tanyoe jameun. Watée geubloe pesawat dua boh kepada pemerintah Indonesia. Seulawah inong, seulawah agam. Walaupun mereka tidak mengakui jasa yang telah diberikan. Tetapi nek tanyoe hana putôh asa geuh. Hana geupeugét harapan untuk ipeuék gobnyan. Cuman gobnyan geubloe tok karena geuhormati nanggroe geuh. Hubbul watan minal iman. Ureuëng Islam, ureuëng sayang kepada tanah air. Maka tapeugah, ubé peureulée tapeugah, tapeuingat ubé peureulée peuingat kepada siapa pun yang mencurigai kami orang Islam, hentikan kecurigaan itu. Kami orang Islam sangat sayang dengan tanah kelahiran. Karena baginda Rasulullah telah mengatakan, "Hubbul watan minal iman." Cinta tanah air bahagian daripada iman. Tidak ada pengkhianatan daripada kami orang-orang Islam yang benar-benar memahami apa yang telah diajari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, tanyoe kon kaum pemberontak. Tanyoe kon kaum pengkhianat. Islam geutanom dalam jiwa. Iman meresap di dalam sumsum. Tagabungkan dengan kekuatan ilmu agama, insya Allah kekuatan nyoe akan rayeuk. Pat na protes engko dari ureuëng Islam? Peue na protes bak ureuëng Islam, pat na demo, pat na gatot-gatot keuntô? Dana haji secara terang-terangan. Nyoe uroe nyoe na meudeh ureuëng-ureuëng nyang tertunda haji kan lewat mandum. Kamboja hana ija haji. Ureuëng Thailand hanya beberapa orang yang hadir. Khususnya Asia yang terbanyak jamaah haji, Indonesia dan Malaysia. Tetapi kemarin dikejutkan oleh berita, menteri mengakui uangnya sudah tiada. Ikhém awak DPR RI. Oh, ka abéh péng. Ho ka mé péng dong ka bloe marcon. Ka meunan meunyoe bahasa tanyoe ureuëng gampông. Tapi hana kecewa-kecewa dah, biasa meudah. Biasa-biasa meudah. Andai kata meunyoe geupeubeurangkat mandum selesai. Meunyoe péng nyan mantong tinggai lagée thot, pemerintah Arab Saudi dibuka lebar-lebar. Silahkan hadir semuanya, insya Allah Taala tertampung. Karena ramé ureuëng nyang hana hadir, maka ini adalah fitnah juga. Nyoe cobaan. Ha, nyoe nyang keuneuk peugah nyoe kon kupeurunoe paki bak droeneuh. Teungoh tapeurunoe, teungoh tameurunoe saba. Kan hana berontak. Meunyoe andai kata ureuëng nyang ka geuseutor haji geubeudôh geumeusapat mandum geuyue pulang péng. Nyan adalah titipan geuh, amanah. Kiban cara teuma hana amanah, kan dosa teuh. Tetapi dimaklumi. Nyang bék Teungku geupeungeut-peungeut lé ureuëng nyang tem peungeut. Ya Allah, Teungku, ureuëng nyang peungeut-peungeut nyan beusadar keudeh, ya Allah, meunyoe memang han item sadar lé lam ileumé droe, neupuwoe bagah, ya Allah. Ho neupuwoe, neupuwoe keusadaran. Ha, dan galak that ka meuninggai gob. Ha, peue dak meunoe meuninggai ureuëng. Tinggai sidroe teuntée han teupat duek si. Mi habéh meuninggai mandum nyan teuwé-wé nai tayo rumoh di sampai lempoh jeurat teuneuk hai bantu hana teupat. Hana mangat udeb dit lam donya nyoe. Beuramé-ramé teumangat. Tetapi harus sama-sama memaklumi. Nyoe keu nyoe hai adoe meutuwah. Adik-adik banmandum nyang teungoh ya beuet. Meuseulaweuet adoe meutuwah bék dit-dit. Malam Jumat meudalai, beutamat-tamat ju tameudalai. Ngat toe tanyoe deungon Rasulullah. Beuleu tabaca Al-Quran. Ha, nyoe kepada abi, ha, kepada gurée-gurée, tolong terapkan khatam Al-Quran kepada para santri. Ha, meunyoe teukeudi sapat geu ureuëng nyoe, na 80 droe. Berarti meunyoe mandum ka jeuet Quran, tapakat peutamat Quran tieb beungoh, insya Allah Taala rayeuk that beureukat. Na takhatam Quran dalam dayah. Meunyoe tanyoe ureuëng pesantren hana tapeutamat Quran, soe keuneuk peutamat lam uroe nyoe Quran lam gampông? Lam buleuen Ramadhan, item meucok-cok ayat lé aneuëk miet ureuëng syik teuka hana geutong lé. Hana geujak beuet lé ureuëng syik. Aneuëk miet deuk beuet na. Ha, meukai kheun-kheun jih nan keurôi. Ha, afata afala ta'lamun, ta ikheun. Teukeupak-keupak that tadeungoe. Até tapeugah han tabi beuet bak mi, salah keunoe. Padahai ikheun salah. Man peugah hana jak nak peubeutôi that. Meunyoe memang salah peugah han peubeutôi that, mai kah kubuka duek bak kupi kupuwoe gob tok kayu. Pui kah ka ureuëng Islam. Kai keh hana kudoh, man peugah le that peugah. Ha, ék tameudawang u. Maka beusadar geutanyoe, tanyoe nyoe minim ileumé agama, payah tabelajar, payah tamuphom. Ha, untuk tamuphom tanyoe keuwajiban, maka tugaih gurée untuk peurunoe khatam Quran keu aneuëk miet. Meunyoe na awak nyoe 80 droe, berarti khatam Quran sibeungoh na dua goe teungoh. Tabagi ureuëng lhée-lhée ploh droe, saboh keulompok 30 droe, tabagi juh sijuh juh sapo. Tieb malam, tieb beungoh tamat Quran. Deungon cara bergilir, si A baca juz sa, sampai trok ureuëng keu-30 geubaca juz keu-30. Cuman peureulée watée kiri tuboh, cok Quran sapo, tamat Al-Quran, siuroe tiga. Meunyoe tinggai inoe sajan geutanyoe, na sibuleuen, berarti tamat Quran 30 goe. Na tinggai sithon, meuribée goe tamat Al-Quran. Adakah mereka tidak bisa hafal? Bék tatanyong kiban cara hafid Al-Quran. Mangat teungku hafai Quran. Tabeuet laju beubeutôi bacut-bacut sijuh-sijuh sapo. Tapi beuna ureuëng kontrol, insya Allah akan sangat berkat. Nyoe tanyoe teungoh tadidik manusia-manusia cinta Al-Quran, manusia-manusia cinta salawat, dan para muhibbin yang sayang kepada ilmu agama. Nyoe ka 2 jeuem. Lôn lakée meu'ah, hanya 'oh noe nyang jeuet lôn peugah, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, izin beurayeuk mak, ha, abang-abang banmandum, di mana ada kesalahan kesilapan, beuet ju adik meutuwah, ha, lôn ulang sigoe treuk, beuet ju adik meutuwah beuyakin-yakin, Allah Taala akan memberikan rahmat yang sempurna kepada orang-orang yang sayang kepada agama. Hana cara laén tapeuudeb agama kecuali taikut wasiat Nabi Muhammad, "Selalulah engkau cinta terhadap ilmu agama, insya Allah Islam bersamamu akan ikut besertamu sampai dengan ke syurga." Orang yang tak mau belajar ilmu agama, maka dia telah memadamkan warna Islam dalam kehidupannya. Kalau seandainya dia mati dalam kebodohan, maka dia mati dalam keadaan tak selamat iman. Nauzubillah, murka Allah, Allah akan geupeuhareuem tamong dalam syurga bagi mereka yang selalu melawan kebijaksanaan yang telah ditetapkan oleh Allah Taala. Mau tidak mau, wajib jak beuet. Hana tajak beuet, desya rayeuk Nabi peugah, "Tarkul ta'allum min kabair." Desya besar ureuëng nyang han tem jak beuet. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.